Nqe lus no kuv hais rau neb ob tug ua niam ua txiv hais tias hmo no yog ib hmo txiv Vas thiab niam ntxawm nkawd zoo siab. Tswj Xeeb Lis koj ua txiv hlob los koj nyob sab ntuj tim ub, txiv Tuam Meem Kav los kuj nyob qab teb. Ua li hais lub tej niam tej txiv txawj yug los zoo li lub teb lub chaw twb tsis txawj coj, yug tau peb tej kwv tej tij kwv tij txiv tub tsis muaj pes tsawg leej los ib leeg tseem poob los ib qho. Es hnub no yog ib hmo tshwj xeeb tshaj plaws, ho nkawd ob tug niam ua txiv nkawd xav hais tias txawm pem txawm zoov los neb ob tug ua tij neb kuj tuaj txog ntawm peb lub zej lub zos no ces nkawd ob tug niam ua txiv nkawd npaj ib cawg ntxuag no los rau neb ua neb tug, txiv hlob thiab uas txiv Tuam na. Es niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd muab cob rau neb ntawm ob tug me tsiaj no ces muab ua neb tug na. Es hmo no neb xav hais tias peb muaj cov yawg cov muam phauj yawg laus peb cov tub sawv daws tuaj koom neb, es neb xav hais tias neb yuav muab faib rau peb sawv daws noj los ciam nyob no na, neb ib leeg ib tug na. Ciam nyob no ces neb yeej meem muab ntxus los rau peb es qhov twg zoo siv li cas los peb siv li ntawd. Ho neb xav tias ub tshwj xeeb dhau hwv lawm, niam ntxawm thiab txiv Vas nkawd ua tau li no tshwj xeeb dhau lawm, es peb noj lwm yam es tseg neb nqa mus no los peb tsis tu siab na. Ces txiv niam ntxawm nkawd yeej ntim rau neb os. Ces neb nqa mus los peb tsis tu siab rau qhov zaub mov tshuav ntau na. Ces kuv ua tub kuv tham li no rau nej na mog, zoo siab thiab ua tsaug. Hmo no nej tsoom kwv cov tij sawv daws, tsoom nkauj muam yawm yij, nkauj muam nraug nus sawv daws nej, niam hlob txiv ntxawm, nej tseem tau qee nej lub caij lub nyoog ua nuj nqis thiab tseem ceeb tshaj plaws tuaj koom niam ntxawm thiab txiv ntxawm Vas nkawd rooj mov hmo no los ib pluag hmo tshwj xeeb hmo no ua nej sawv daws tsaug na. Es kuv ua tub yog kuv tham li no xwb na mog. Es txiv hlob, txiv hlob, Nej tsum los mus sawv ze seb. Txiv hlob, koj ua tij. Txhob ces peb mus zaum nrad kiag lawm na, peb rov qab mus nrad os. Kuv lub meej os, ces nej haus nej lub meej kiag xwb ces muaj dab tsi neb tham tau los yog nej muaj dab tsi los tham tsis muaj ces ntxus. Tham li no, tias ua tsaug na, kwv Vas na, koj tsis cia li yog tuaj pom tag nrho uas niam ntxawm Vas nej cov niam ntxawm tib si na, es kab tias tuaj pom nej twb zoo noj qab nyob zoo twb zoo siab tsis txawj tas, ces uas koj ua kwv, koj tseem npaj ib rawg ntxuag los rau wb khaws tib si, thwm tias los wb tuaj xab xeeb neb na, ua tsaug ntau ntau na, thiab tus niam ntxawm na. Thwm tias tuaj pom nej sawv daws twb zoo siab tsis txawj tas yom, peb ua noj sib hlub haus sib ce mas zoo siab kawg, tab sis mas kuv ho nyob deb lawm, nyob puag tim Nplog nyob deb lawm, tab sis lwm hnub xab xeeb lwm hnub nej los txog ntawm Vaj Vias ntawd nej noog hais tias nej tij laug Ntxoov Lis nyob lub zos chaw thoob thiauj nyob tim Pham Nws no na. Los yog los ces cia los pw ntawm kuv los tau mas kuv muaj chaw so tib si, chaw pw na, lawv lus Meskas no cov kuv twb tsis paub tab sis peb lus Nplog ua npab phas na. Ces los pw ntawm kuv tib si thiab los xyuas kuv tib si thiab na, zoo siab. Thiab hais rau cov niam cov txiv, los saib hais rau cov niam cov txiv tib si na, koj hais tias kuv tus kwv Vas yog muaj quaj nav thwm kuv rau qhov tuaj deb lawm, nws muab ib rawg ntxuag los rau kuv. Es nej cov niam cov txiv rau cov kwv dab laug nej sawv daws tag nrho, cov niam cov txiv sawv daws ua siab ntev, tab txawm tias ib pliag saum no kuv mam ua nim no txhoov tau tiav tas los kuv rau los peb mam sawv daws, nej sawv daws pab nrog kuv, peb sawv daws dauv tes peb sawv daws sib pab noj na. Kuv rig lub txheej los yeej yog peb sawv daws noj peb sawv daws haus na, peb cov kwv cov tij na, niam cov txiv cov pog cov yawg tib si tag nrho lu lug na. Kuv hais ib kwv Ntxoov Lis mas ua ntawd lawm tab sis koj, lawv twb haus los koj tsum haus ib nrab koj thiaj mam haus. Kuv yeej xav li koj ntag, ces kuv haus ntej ntag. Ces Koj niam, los no koj pab kuv haus me los los. Pov tseeb xwb, koj tub twb pov tseeb los. Pov tseeb no ces txiv neb, txiv no neb pov tseeb ces muaj dab tsi neb ua, neb tsis muaj ces peb rov qab mus zaum tod lawm. Lub cov ceem na, tej ceem rau puas tau muaj tsis tshee ces ceem kiag ces tsis tshee lawm. Ua li no na, zoo siab rau kwv Vas thiab niam ntxawm nkawd. Nkawd ob tug ua kwv tsis cia li, nag hmo nkawd kuj hais tias hnub no yog kom peb sawv daws los saib nkawd. Peb kuj xav hais tias nag hmo peb twb haus los haus txaus ho, no noj los noj txaus lawm ces cia hnub no peb so me ntsis, tab sis nkawd ob tug ua kwv nkawd kuj siab tsis kheev ces nkawd ho npaj ib tsawg ntxuag los no. Yog li ntawd zoo siab na mog, neb ob tug ua kwv, neb tseem ho npaj ib tug ntxuag no los rau peb cov ua tij lawm, kom neb los nyob pem no khwv me los kom tau ntau, khwv ntau los kom noj tsis tag na. Ua dab tsi los kom raws siab xav, neb muab ib tug ntxuag rau peb cov ua tij lawm, kom tsawg txhiab neeg puas tus rau neb, kom tom ntej no neb ob tug ua kwv, neb xav tau dab tsi los kom tau raws siab xav, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau, tab sis niam yau yog kom txhob tau, kom tau kuv niam ntxawm xwb. Ua tsaug na, ua tsaug rau koj ua tij cov lus mas zoo tshaj li na. Los koj ces kuv yuav kiag ntag, kuv xaiv kiag ntag na. Neb tus ntxuag muab los no lawm, ces nim no wb ob tug ua tij, ces nyob li koj niam ntxawm peb yuav txais lawm, es muab txais los, tab sis nej cov niam cov txiv sawv daws nej sawv daws tuaj nej ua siab ntev nrog wb nyob thiab, hmo no peb los tham pem thiab es peb ho yuav, kuv muab no kab kiag ces kuv yuav cev kiag rau kuv tus tub muab txhoov los na, tub Nkias muab txhoov los ces peb sawv daws noj ua ke. Ces ib pliag thaum txhoov tiav lawm lauj no ces muaj dab tsi kuv mam tham thaum ntawd rau. Kuv tham me me no xwb. Ces kuv kab kiag ntawd es tshuav nej cov niam cov txiv txhob xav cas na. Pab kiag ua hauj lwm rau kuv kab kiag ntawd. Hmo no ua ob tug npua no ci rau ob tug tij laug, ib tug tuaj Nplog teb tuaj, ib tug tuaj nram California tuaj saib peb nyob rau Oklahoma. Ces ci ob tug npua no txais tos ob tug tij laug ntawd tuaj txog rau hauv wb tsev na. Kuv tab sis kuv tuaj tsis tau ne. Ib pliag Tib neej tsa tuaj hauv wb tsev, tij laug tuaj nram Fresno tuaj saib peb. Kuv haus ib pas ntxiv tab sis pub nej haus na. Kuv muab ib lo lus no, luag tsis txawj tham no, luag txawj mloog no. Es yog leej twg tham los peb sawv daws mloog no na. Lo zoo los peb khaws mus kom txog tsev, lo phem los peb pov tseg tom kev. Peb xyaum ua li no, peb xyaum ua no ib tug tham ces peb mloog, ces txawm peb ruam los luag tuaj txog peb vaj peb tsev na, lawv tias ua pab no peb txog lawv tsev lawv ua no lawv no. Lawv txawj mloog no ib tug tham tsis cav tsis hais lus li os, no mas luag thiaj saib nej tseem ceeb os. Ho ib tug tham sawv daws pheej vij vij vaj vaj no ces lawv tus ces yus tsev neeg tseem tsis tau muaj xav khoom no, tsis tau muaj social life, tsis tau kuab tab qhov tseem no. Ces cov no mas kuv yog nej txiv kuv thiaj hais rau nej. Kuv tsis yog nej txiv ces thiab kuv xav xav kom nej tau kuv cov tswv yim thiab nej follow me me thiab na, ces kuv thiaj hais rau nej. Ces kuv haus kuv ib pas, yog kuv tshuam lo lus no ntxiv kuv cov lus puas tas kuv thiaj li haus pas no. Nej mloog, tub haus los mus tub qhia npe los mus ces thaum kuv xaj lus kiag tias kuv yog leej twg peb kab kiag xwb os. Kuv mas kuv yog tsev xeem Lauj na, ces kuv lub npe hu Nyiaj Kub xeem Lauj, tab sis kuv tsev neeg tiag tiag ces yog nej paub Tuam Zeej, Tuam Zeej yog kuv yawg lawm. Tiag tiag mas Tuam Zeej yog Tuam Zeej Lauj. Teb no thoob. Tuam Zeej mas tiag tiag mas peb txiv ntxawm xwb tab sis mas ua li pas tag nej tseem sib sib cav ces cia li mus kais ua yawg thiab. Ces peb yeej ua kiag. Xyov kuv yog Tuam Zeej lawv tsev neeg ntawd na. Ua tas txiv ntxawm tseem hais yog peb yog hais txog lub npe tias peb yog noob uas Lauj Kev Toom no ces zoo li peb khav peb tus kheej ces kuv tsis tshua hais, tab sis mas peb yog Tuam Zeej lawv tsev neeg. Kuv npe hu Nyiaj Kub na. Nej ib txhia yeej puas pom kuv lawm, ib txhia tsis tau paub kuv tab sis Tub Yeeb yeej paub kuv zoo. Tub Yeeb peb mas peb ua li kuv tsis tau sib zam ces nws yog nrog kuv cov me nyuam lawv, kuv cia li muab hu ua Tub lawm xwb. Tab sis mas yog sib zam xyov kuv hu li cas, tab sis cov Hmoob Lis thiab peb mas yog xoj laim mas peb yeej yog kwv tij kwv npawg nkaus xwb os. Ces tej zaum tseem ho yog phauj thiab yawg laus thiab os. Pob Thaj Nom Cawv ne, Pob Thaj Nom Cawv ces yog txiv ntxawm kuv thiab. Ces ua li kuv hais yog tias yuav muab hais no ces yeej muaj coob qhov hais tab sis mas kuv qhia tias hnub no kuv yog uas Nyiaj Kub xeem Lauj, ces kuv haus rau koj na, ces koj mam qhia koj lub. Ua no yog uas zoo siab rau ua tsaug na. Hmo no yeej mos tshwj xeeb zoo siab tau tuaj pom nej cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg, cov zoo neeg sawv daws, zoo siab thiab ua tsaug koj ua yawg. Xav txij ntxim txhua koj muaj ib lub yeej caw tseem ceeb kawg nkaus los tham rau peb sawv daws. Los txog kuv ua tub kuv ho tom ntej no mog, ua koj yawg tsaug. Qhia rau nej sawv daws na, cov kwv cov tij cov niam cov txiv los yog cov muam phauj yawg laus nej txhua tus, kuv hu Ncias Xwm no na, kuv yog xeem Lis, kuv nyuam qhuav los Minnesota los thiab kuv los nrog uas txiv tsav nyob wb nyob ua ke ntawm Khoob Khuam ntawd na. Zoo siab tau paub nej. Ua li kuv hais kuv txawm yog me tub me nyuam yog kwv ntawm nej sawv daws lawm los yam twg kuv tsis txawj qhov twg kuv tsis paub na, tab sis lub dag lub zog kuv hluas kuv tseem tshuav. Nej ho vam tsis txog los tseg vam txog txhob siab deb hu kuv na. Tej yam kuv ua tau kuv pab nej, yog kuv ho pab tsis tau nej los kuv tuaj nrog nej sab laj peb mus thov lwm tus pab peb na. Zoo siab thiab ua tsaug na yawg na, koj lub cawv kuv haus tom ntej lawm na. Tij laug haus rau koj na. Qhia npe li no rau nej sawv daws nco ntsoov, lwm hnub pom kuv hu kuv me thiab. Yog nej tsis hu ces cuag nkaus li ua li yog hais zoo li kuv tsis txawj hais los nej kuj tsis txawj mloog thiab nej thiaj tsis nco thiab na. Ces haus na. Zoo siab yam, kuv yog Peev Xwm xeem Lis, kuv los Detroit, Michigan los ob phav xya rau no lawm. Ces tus sawv daws paub thiab paub, sawv daws yuav paub npe tias li cas no tias USA yog txij caiv kos yog kuv txiv ntxawm, ces txhob paub nws luag li ntawd. Kuv yog Peev Xwm, muaj dab tsi no los kuv nyob ntawm Skip xwb. Kuv nyob kiag ntawm PY School, Union School ntej na. Hnub ib kuv tuaj ntawd kuv zoo li kuv ntsib nej ob peb tug ntawm hnub nej Five Star noj mov na, tuaj ib tug. Es muaj dab tsi no los ho peb cov tub nyuam tsis paub dab tsi, tab sis muaj dab tsi no los ho txib thiab hu thiab, lub dag lub zog yeej muaj rau ntawd. Tsis muaj dab tsi los lub tswv yim yuav pab tau sawv daws thiab. Ua tsaug tau ntsib peb sawv daws. Laus los nej hais tas ces tau hais ob los. Kuv yog kuv hu Nyiaj Ntaj no, kuv yog xeem Yaj, peb yog cov kwv tij, raws li niam txiv lawv hais ces peb yog cov Hmoob Thu Fab na, Hmoob Yaj Hmoob Lees, Nyiaj Vwm, nej yeej paub Nyiaj Vwm yog, Nyiaj Vwm yog kuv yawg ces peb yog qab ntawd. Kuv los nyob hauv no, kuv los nyob hauv no yog xyoo 2004 lawm ces peb yog cov Hmoob laus ib txwm nyob hauv no na. Ces kuv yuav cov neej tsa Hmoob Lis no yog kuv cov neej tsa. Ces zoo neb ob tug mas kuv tsis tau pom thiab, zoo tus tub tod kuv ho tsis tau pom xwb, tab sis zoo li peb cov no ces peb puav leej yog cov nyob hauv no ces lwm kuv hais laus lawm tab sis mas kuj ntshaw ntshaw kwv tij thiab na. Ces zoo siab hmo no tuaj pom nej cov dab laug los cov ua txiv los yog cov ua tub, me nyuam sawv daws na. Hmo no zoo siab tuaj ntsib nej sawv daws. Yav tom ntej no hu kuv ces peb tseem sib ntsib li no mus, ua tsaug rau koj lub npias los lub cawv na. Kuv yuav tham kuv yog, kuv ces kuv yog ces kuv yog Nyiaj Lauj no, tab sis kuv txiv ces yog Txhiaj Tub Lis nyob nram Fresno, tab sis kuv txiv tuag thaum 2016 lawm. Ces kuv txiv tuag 2016 lawm ces khwm hais tias kuv tuaj zaum no ces ib yam li yog kuv lub npe hu ua Ntxoov Lis, Ntxoov Lis tab sis tseem yog xeem Lis thiab. Ces nyob ntawm Vaj Yas sab tid lub zos Phu Nwees ntawm uas lawv ua Pham Nwees no chaw thoob thiaj ntawd. Ces kuv tham rau nej tias kuv kuj ua nyob tim ub ces yeej ua muaj pej xeem, tsis zoo li tim no. Tsis zoo li tim no, tim ub ces muaj pej xeem ces kuv yeej ua ib tug nyuag nais npab. Tuaj hlob Txawj Zoo, tuaj lawm. Ces xab maim nais npab ces kuv nyuam qhuav so nais npab tau 2 phav 19 no xwb na. Ces kuv so li ntawd ces tsam no tias cov uas tuaj rau tau rau Meskas teb no ces yeej yog cov khib dwb me ntsis thiab mas tham rau cov niam cov txiv, yog tij thiab sawv daws li ntawd ces yus thiaj li hais tias tub lawm tsis paub koj hu luag txiv lawm, hlob li pom hu luag txiv lawm. Ces qhov no qhov kuv ruam kiag. Peb tuaj hla koj lub txaj rooj ces yog coj koob coj hmoov coj yeej koob yeej hmoov cog rau tub thiab nyab neb na. Ua tsaug txiv. Kom kev muaj txiag nplua nuj, koj noj nplua mias, kwv tij neej tsa tuaj noj cuaj pluag kaum pluag los yeej tsis qig koj ib npib ib xu. Tsis pluag koj ib ceg ib qab li na. Kom koj muaj txiag nplua nuj thiab muaj koob nto npe tom ntej xwb. Zoo, ua tsaug rau koj txiv cov lus zoo na. Ua tsaug. Lub cawv mas txog no lawm tab sis kuv 70 rau xyoo lawm, cov no nej cov no ces yog kuv yug nej tag nrho na. 1665 no kuv twb yug poj niam lawm, ces txawm tias kuv yug nej tag nrho tab sis mas kuv niam, tus twg pab kuv ces tus ntawd thiaj pab kuv tau xwb. No na, peb los tshwm seeb, tus tub thiab tus nyab yuav tham ob lo lus ua ntej peb uas yuav kab lub npias no na. Hnub no peb uas ib co tseem tseem ceeb tuaj qhov no xwb os, ib co sib sib tuaj qhov no xwb, xav kom uas peb mloog na. Zoo siab tshaj plaws, ib hmo no yog hmo zoo siab tshaj plaws tias tau ntsib nej sawv daws na. Tau ntsib cov niam cov txiv nej sawv daws tag nrho thiab cov muam phauj yawg laus thiab no txhua leej txhua tus es zoo siab tias wb ib khub niam txiv tuaj Fresno tuaj es tuaj ntsib nej, ces ua rau wb ib khub niam txiv zoo siab heev hais tias tuaj pom nej nyob sab ntuj pem no nej sib hlub heev, ces ua rau wb tuaj no ces wb kom tau ib qho deb mus deb zog thiab os, rau qhov nyob deb deb los nej cov no tseem deb npaum cas nej tseem nrhiav lub sij hawm tuaj sib ntsib kom tau, es zoo siab qhov tias tuaj ntsib nej pem no. Ces dhau mus no kuv hais ob peb lo rau no kuv thiab kwv Vas thiab niam ntxawm Vas nkawd zoo siab tias no tuaj txog no neb tsis cia li na, es neb tseem ua ib pluag no txais tos wb thiab, es ua tsaug tshaj plaws na. Es thov kom neb ob tug kwv los nyob no los kom los nyob kaj nyob huv, ua dab tsi los kom tau raws li lub siab xav, xav tau dab tsi los kom tau raws li lub siab ntshaw na. Es ua tsaug rau neb ob tug kwv neb tseem npaj ib qho li no rau wb thiab wb zoo siab tshaj plaws, neb tus txiaj tus ntsig wb yuav nco ntsoov, es ua tsaug na. Ua no yom, poj niam tham no ces kuv zoo tshaj plaws li. Lawv tus surprise qhov no tas, pab tuav tes no. Hais los ua no yom. Ua tsaug rau kwv Vas thiab niam ntxawm nkawd, thiab tag nrho rau cov phooj cov ywg cov niam cov txiv, nyob li cov txheeb cov ze tag nrho, cov muam phauj yawg laus cov dab laug tag nrho txhua leej txhua tus cov tub tib si. Hmo no kuj yog ib hmo tseem ceeb, kuj tsis xav txog hais tias yuav ua special npaum no, tab sis hmo no kuj yog ib hmo uas ua special kawg nkaus rau peb cov ua tij los yog peb cov tuaj kev deb tuaj. Es neb ob tug kwv neb tseem ho npaj tau nim no ob tug me tsiaj uas plaub txhais tes taw tej laus tsis tau luv los coj los rau peb cov ua tij khaws. Hnub no nkawd ob tug kwv muab los rau wb ob tug, wb ob niam txiv los yog kuv tij laug Ntxoov Lis peb sawv daws es muab faib ib leeg tuav ib tug me ntxuag. Dhau qhov ntawd mas nqa coj mus tso lawm pem, muaj dab tsi los ib pliag peb mam li ho noj. Pem mas mam noj, no mas ntxuag xwb na. Faib peb leeg ib qho ntxuag ntxuag es ua tsaug ntau ntau neb ob tug ua kwv, neb tsis cia li neb npaj ib qho tseem ceeb, neb muab wb ob tug ua tij rau lub xam xeeb los ib qho no qhov zoo tshaj plaws, tsis pom qab yog hais ib los li cas li. Ces qhov no peb thov ua tsaug thiab muaj tes qhuas nkawd, nkawd yog ob tug uas no txhawb peb cov tij, peb cov tij, peb cov tij thov txhawb nkawd ob tug ua kwv thiab kom tom ntej no nkawd ob tug ua kwv ua dab tsi los kom tau raws siab xav, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau, tu tub tu kiv los kom tau. Tom ntej no pob tha los yuav tau pob tha thiab, yuav tau pob tha thiab, yuav tau ua ib tug los coj peb cov kwv cov tij sawv daws thiab. Ces qhov no yog qhov ib yam uas zoo tshaj plaws, tsis pom qab yuav tham ib qho hais tias zoo siab npaum li cas lawm, ces tsuas muaj qhov hais tias zoo siab tshaj plaws xwb. Es neb tus me ntxuag neb muab los ces peb yuav khaws na, peb yuav noj na. Peb noj thiab lub dej lub cawv los peb yuav haus. Ces los txog no lawm ces cov niam cov txiv sawv daws, peb muab lub ntawm no npias kab kiag rau peb yuav ntxuag kiag na. Thiab tus tij laug, tij laug tsis nco qab koj lub npe, Ntxoov Lis yom. Tshwj xeeb hmo no niam tij tsis tuaj los kuv yeej xav kom niam tij tuaj tiam sis niam tij tuaj tsis tau los koj ua tij koj tuaj txog hauv tsev ces zoo siab tshaj plaws na. Txawm niam tij neb tuaj deb deb tuaj Nplog teb tuaj los zoo siab tias neb tuaj txog rau peb sab teb chaws tim no ho tseem los txog hauv wb tsev thiab. Wb ua kwv los wb yeej zoo siab txais tos nej cov ua tij thiab nkawd ob tug ua tij nyob Fresno tuaj thiab es zoo siab. Thiab qhov tshwj xeeb tshaj plaws hmo no kuv ua tsaug tag nrho rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg, cov txheeb cov ze, cov kwv tij txhua tus na, thiab txiv ntxawm, yog yawg los txiv ntxawm Nchaiv Muab yom. Txiv ntxawm, txiv hlob, kuv txiv yog koj los? Txiv hlob, ces txiv hlob koj ua txiv koj tuaj txog wb lub tsev thiab na. No kuj yog thawj zaug koj tuaj txog, niam ntxawm neb tuaj txog wb tsev thiab. Zoo siab tshaj plaws, cia siab tias tom ntej no muaj dab tsi los neb tseem tsis tso wb ob tug me nyuam tseg, yuav tuaj nrog peb khiav, tuaj qhia peb cov me tub me nyuam thiab na. Es kuv zoo siab tshaj plaws os thiab cov kwv cov tij no los kuv yeej zoo siab tshaj plaws hais tias wb hu ib suab xwb nej txhua leej txhua tus nej yeej hlub wb kawg nkaus li. Txhua zaus wb muaj cov txheeb cov ze tuaj kev deb tuaj, kuv cov dab laug, kuv cov kwv tij tuaj los wb yeej ua noj li no, nej hu ib suab nej sawv daws tuaj tag nrho li no mas kuv zoo siab tshaj plaws li na. Txawm nej nyob ib ob xuab moos kev los nej yeej muaj lub siab dawb siab zoo nej tuaj koom wb li no ces yog ib qho txhawb siab rau wb tshaj plaws thiab wb npaj siab tias wb tseem yuav ua noj kom ntau tshaj ntxiv mus es kom nej tuaj txog wb vaj wb tsev heev tshaj thiab na. Ok, es ua tsaug rau nej sawv daws na. Tij laug, kuv lub koj muab rau kuv tab cev ntawm koj kuv. Kuv tag koj, kuv tuaj hauv no. Mus tsev saib. Koj ces wb cia li ua kwv tij xwb, kwv tij kwv npawg xwb thiab. Wb yam ko mas zoo li cas Zoo siab tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Ces uas kuv twb ces kuv lub khoom piam tshaj plaws rau peb cov niam cov txiv, rau cov kwv cov tij, cov tub tib si tag nrho du lug, rau cov npawg, rau cov dab laug tib si tag nrho du lug lawm. Ces uas peb ho yuav kab kuv lub no, kab tias zoo siab rau nkawd ob tug kwv, tsis cia li nkawd tseem npaj siab muab muab ib tug txiv pwj npua los no ci nqaij siav siav tib si coj los maum rau kuv ua tij. Ces nws hais tias muab hais lo lus tas tias kuv ua tij, nws tias zoo siab tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau na. Ua li Nplog hais tij laug mam tiv nib kwv na. Zoo siab rau niam ntxawm neb na. Ho yog sau qhov luag peev xwm li cas rau neb thiab. No ces zoo siab kawg nkaus tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau ces thwm hais tias twb txhoov tau los rau ntawm no tsim nyog tiag mas kuv yuav muab coj los yais peb sawv daws noj. Tab sis mas tsis, tam no ces kuv tsis tau tau yais os, ib pliag mam mus rau nram rooj peb mam sawv daws noj yog. Kuv tham li ntawd peb thwm hais tias muaj lo lus thiab hais lo lus thiab, peb tuav lub npias no haus lub npias no mus kom tshab plaws yom. Zoo siab rau cov niam cov txiv tib si tag nrho lu lug na, thiab kwv thiab niam tij neb noj thiab mas. Kab tias neb na, neb ua ib tug rau kuv es cia txhiab pua tus rau neb yom, ces tom ntej no mus kom neb khwv nyiaj tau nyiaj khwv kub tau kub, coj los yug ncauj yug lo rau txhawb tej me tub me nyuam na. Ua tsaug tij laug, ua tsaug na, ua tsaug. Ces peb lub npias no ne, kuv hais no, tsam no niag qaug qaug npias lawm tab sis yuav tau haus ob pas mam meej na. Ces kuv yuav haus kiag sab no tuaj na, kom tshab plaws tag no rov qab cob tom no. Kuv mam no kho lawm.